Pemirsa, mewujudkan Banjarmasin menjadi kota nang cerdas, inovatif, wan berkelanjutan, maka pemerintah Kota Banjarmasin melaksanakan workshop peningkatan kehidupan nang lebih baik di Barum Haratan Inn Banjarmasin baisukan Kamis 26 Oktober 2023. Kegiatan ini jua menjadi langkah penting untuk terus belajar, berbagi pengetahuan, wan berkolaborasi dalam mencari solusi nang lebih baik. Terlebih saat ini di mana teknologi, lingkungan, wan perubahan sosial semakin cepat berkembang. Mewujudkan Banjarmasin menjadi kota nang cerdas, inovatif, wan berkelanjutan, pemerintah Kota Banjarmasin melaksanakan workshop peningkatan kehidupan nang lebih baik berlangsung di Ballroom Ratan Inn Banjarmasin, baisukan Kamis 26 Oktober 2023. Kepala Diskominfotik Banjarmasin Windiasti Kartika dalam sambutannya menyatakan, workshop tersebut bertujuan untuk mewujudkan kota cerdas wan berkelanjutan. Kegiatan yang diberi ngaran Workshop Kota Cerdas Kehidupan nang Lebih Baik ini memiliki fokus pada perbaikan berbagai aspek dalam konsep kota cerdas, khususnya di Banjarmasin, di mana aspek-aspek tersebut mencakup transportasi, lingkungan, pelayanan kesehatan, pendidikan, wan lainnya. Menurut Windiasti Kartika, kegiatan ini jua menjadi langkah penting untuk terus belajar berbagai pengetahuan wan berkolaborasi dalam mencari solusi nang lebih baik. Terlebih saat ini di mana teknologi, lingkungan, wan perubahan sosial semakin cepat berkembang. Kemudian peserta yang hadir pada hari ini adalah dari unsur tim Dewan Smart City dan tim pelaksana Smart City Kota Banjarmasin. Kemudian narasumber kita adalah Bapak Profesor Dr. Nad Ahmad bin Mujarrad, KN, sebagai Ketua Umum Arkito Nasional. Kami berharap acara ini punya manfaat dan dampak baik bagi kita semua dalam rangka untuk mencapai pelaksanaan Smart City Kota Banjarmasin, untuk menjadikan Kota Banjarmasin menjadi kota dengan yang memberikan pelayanan empat dimensi ke pelayanan kesehatan, pendidikan, dan lainnya, untuk menciptakan sebuah kota yang lebih nyaman dan berkelanjutan melalui penerapan teknologi dan inovasi dalam perencanaan perkotaan.